Qırımtatarlarnıñ milliy urbası dünyada eñ zengin ve manalıdır. Meselâ, baş kiyimi halqımız arasında er daim müim rol oynağan. Ecdatlarımız eski vaqıtlarda başına ne kiygenler dep sorasañız, cevaplarda qalpaq, fes, marama, taqiye kibi sözlerni eşitirsiñiz. Ve tesadüfen degil, çünki olar qırımtatarlarnıñ añaneviy baş kiyimini ifade eteler. Bugün Miras programması halqımıznıñ urba taqımında şu ayırılmağan qısımları aqqında ikâye etmege azır. Erkek ve qadın-qızlarnıñ añaneviy baş kiyimi biri-birinden farqlanğan. Eski vaqıtlarda erkekler yazda başına taqiyeler kiygen, suvuqlar kelgen soñ ise çeşit türlü şekillerde tikilgen baş sarıqları, yani çalmalarnı qullanğanlar. Şimdiki añaneviy qırımtatar qalpağı tek on doquzıncı asırnıñ başında modağa kirdi. O, qoy terisinden tikile edi. Kimer de baş kiyiminiñ negizi qızıl toqumasından yapılğan, ortasına altın medalyon tikkenler. Şu asırnıñ ekinci çeriginde ise qarakül qalpaq biraz yükselce oldı, onıñ tüsü esasen qara olğan. То, что касаемо цветовой гаммы и палитров э, цветовой, э, в основном, в основной своей части это черный цвет. Черный цвет. Коричневый qave tüsü тоже применялся, но это уже на любителя и на вкус было. Ну, например, э, татары, которые жили yalıboylar в стороне там моря, так скажем, да, они не выбирали серый, коричневый, они выбирали, ну, то есть тот цвет, который им понравился. Ну, тогда цветовая палитра не была такая широкая, как сейчас на данный момент. Все придерживались черного, максимум коричневого. Серый, как вам сказать, э, преобладал в основном на Кавказе. Даже я вам ну, покажу как бы образцы шкур, которые вот преобладали. У нас в основном все было черное, коричневое. Очень мало встречается именно серого каракуля, потому что даже берешь какие-то научные работы, смотришь где-то там, выкладывают какие-то истории, в основном черный, коричневый, черный, коричневый. И небольшой завиток. Все придерживались небольшого завитка. То есть не переросший. Это где-то каракуль, ну, трех-двух дней до, до недели это максимум. 1820 seneleri bazı qırımtatar erkekleri qızıl feslerde yürip başlağanlar. Qırımğa bu moda Türkiyeden kelgen, dep sayılmaqta. Qışta ise suvuq çöllerde sıcaq başlıq kiygenler. Каждый спорит о том, что у каждого там, например, э, человека была разная высота халпаха, да, там, ну, это, во-первых, э, сам человек определяет, какую он хочет высоту. Но э, есть такая теория, так скажем, неподтвержденная. Э, то есть от бровей до подбородка – это твоя высота. То есть некоторые этого придерживались, некоторые этого не придерживались. Кто-то по статусу делал повыше, кто-то хотел делать пониже. Ну и до сих пор так в народе есть, что многие просят делать пониже. Но в априори у нас никогда халпахлар ниже не были. Никогда не были. Потому что женский фес, он всегда выше. Крымские татары в основной своей части мусульмане. Э, не может быть в априори халпах мужской ниже, чем фес. Ну, не может быть, потому что мужчина всегда по статусу, мусульман всегда как бы идет впереди. Keçken asırda zengin ve fuqare adamlarnı aynı qarakül qalpağından ayırmağa mümkün olğan kibi fikir de bar. Bazı erkek qalpaqlarınıñ üstleri, yani töpelikleri Suleyman tamğası ile yaraştırıla eken. Suleyman tamğası altın on eki köşeli yıldız şeklinde yapılğan. Elbette, bu baş kiyiminiñ tikilmesi paalıca tüşken, şunıñ içün onı adet üzre zengin adamlar kiymege çaresi olğan dep sayılmaqta. Qalpaq bu künge qadar halqımız arasında öz müimligini saqlap qaldı. Yaşlar arasında bile kiymege mot dep sayıla. Baş kiyimniñ tikilmesi ise ustaları tarafından sevimli iş em de hobbi olaraq belgilene. Fes, qadın-qızlarnıñ milliy urbasınıñ eski elementlerinden biridir. O, öz vaqtında Qırım, Osman imperiyasınıñ bütün territoriyasında ve diger musulman dünyasında keñ tarqalğan qıyafet qısmı olğan. Bu şapke esasen qızıl tüste, atlas ya da qadifeden tikilgen. O, nağışlanğan, pullar ya da quyumcılıq töpeliginen yaraştırılğan eken. Fesler asılında çeşit türlü ve evelden qızlar, bir qız angi bölgede yaşasa, o bölgege köre bu fesler de birazçıq deñişe bile edi. Misal olaraq, onıñ yüksekligi ya da kiyiş tarzı, misal olaraq, bazı qızlar bu fesni başnıñ üstünde tuta ediler, kiye ediler, bazıları da böyle biraz qıyışıq, bazıları da mañlaynıñ Üstüne böyle çekip, onı böyle bir şekilde kiye ediler. Başqa bir tarafqa baqsaq, feslerniñ de püskülleri, yani kistoçkaları degenimiz, olarnıñ da bir böyle bir manası bar. Bazı rivayetlerge köre, bu püsküllerniñ sayısı qıznıñ, yani qadınnıñ evlâtlarınıñ sayısına köre, böyle qız da bu püsküllerni kiye edi fesniñ üstünde. Bazıları da ayta, yani eger qız bekâr ise, Fesniñ üstünde bir püskül, eger bekâr degil ise, eki püskülni kiye edi. Fesniñ üstünden marama ya da şerbenti taqılğan. Qırımtatarlarda çeşit yavluqlar kiyilmesi de sıq rastkelgen. Olardan şal ya da çember, çeşit tüsteki örnekli baş yavluqları bellidir. İnce yavluqlardan yapılğan çalmanı da kiygenler. Fesni erkekler kiygende qızıl yün dal fesine mavı ya da qara püsküllerni pekitkenler. Qadın-qızlar kiyimi olğan soñ, zemaneviy vaqıt kiyilmesinden biraz farqlanğan. Yani töpelik körünsin dep, fesni mañlayınıñ ortasına tüşürgenler. Onıñ yüksekligi altı, sekiz santimetr olğan, püsküli ise sağ tarafqa taqılğan ve qoyu qırmızı tüste tikilgen. Al-azırda fesler çeşit türlü tüslerde, yüksekliginde toqumadan yapıla bile. İstidatlı tikme ustaları ise olarnı güzel bezekler, nağış örnekleri ile yaraştıralar. Fesni yapmağa istegen bir qız evelden azırlıqlı olması kerek. Yani, kerçek aytsam, böyle evde olğan şeylerden biz fesni da yapa bilemiz. Fesni yapmaq içün bizge karton, lekala, yip, ine, maqas ve kley yapıştırıcı kerek olacaq. Şimdiki vaqıt qalpaq ve fes kene de modağa qayttı ve özünce qırımtatarlarnıñ ziyaret varaqası olıp qaldı. Milliy örneklernen nağışlanğan inci, payetka, boyuncaçıqlar ve diger bezeklerle çeberliknen donatılğan şu baş kiyimleri er erkek ve qadın-qıznıñ urba taqımında bar ve çeşit müim tedbirlerde, bayramlarda öz saibine milliy koloritni bağışlay.